¿Qué es Sofía? Estamos en un nuevo video. Bueno, en el video de hoy les voy a enseñar mi colección de slime. Estoy hablando un poco rápido porque no tengo mucha memoria. El primero está aquí, que es un poco chiquito, si sé, es que saqué un grande que tenía yo también. Lo saqué desde ahí. Bueno, que era este... No, todavía no lo muestro. Es este, sí sé que es muy chiquito, pero bueno, en realidad, la buena realidad es que mi madre no me deja usar mucho como la goma y así, entonces... Bueno chicos, estaba por usar el trípode, pero me pareció muy alta fiaca usarlo como que sí, alta fiaca porque, o sea, encima el teléfono se te mueve, sé que te lo tiene que aflojar. Y no tenemos cámara, tenemos teléfono. Claro, el teléfono. Entonces el teléfono como que se te mueve y... Esto sí duele cuando te golpean. Sí, aparte se te pega igual. No, ay. No, espérate, estoy tratando de no hacer tanto quilombo. Espera. Bueno, este es así. Es un color amarillo muy bonito. Con perlitas. Bueno, entonces el próximo slime, o sea, ya lo mostré, que tengo es este. ¿Me lo puedes sacar del bol a todos? ¿Me lo puedes? A todos. Es este, que es muy bonito. Bueno, es un poco feo. Yo cuando lo pinté pensaba que iba a quedar un dorado. Queda un color podrido. Ay, no está para acá. Y bueno, estoy tratando de hacer no hacer mucho quilombo porque vean, o sea, le he hecho tantas pinturas que se queda así. ¡Ah! ¡Ay, Dios mío! Ay, ven. ¿Por qué les dije que estaba tratando de no hacer tanto quilombo? Es por eso. Chicos, yo lo mezclo. Tengo un slime grande, amarillo, entonces lo mezclo con ese. ¿Sí o no? Sí, este slime, como les digo, está muy blandito. Ay, ven chicos, ¿por qué tengo problemas con los slime? Bueno, ahora vamos a limpiar un poco. Bueno chicos, entonces el próximo que tengo es este. Ay, está muy duro un poco duro. Bueno, es un verde, te lo muestro. Esperen que lo hablando un poquito. ¿Me esperan? Chicos, no sé cuánto pasó, 1 hora, 20 minutos, 50 segundos, no sé cuánto pasó. Pero bueno, vean, está ya un poquito blandito, de verdad. O sea, vean esto cómo hace. Y bueno, este es mi siguiente slime. Ay, me encanta. Es mi hermano. Jerónimo, basta. Bueno, le dije que basta. Basta. Pero este slime. Este lo mezclé con todo, lo mezclé con Cloud, de todo, con harina, con agua, con gel, con todo lo mezclé. Por algo está así, sí, por algo. El trípode está roto, no. Sí, como se le salió la boquita, no sé por qué. Bueno, este es mi slime. Bueno, esperen que limpie un poco aquí porque yo estoy tratando de no hacer mucho quilombo, pero mi hermana parece que no se esmera mucho en eso. Ella más está jugando con el slime. No se esmera. Esperen, voy a guardar las cosas y limpiar un poquito. Bueno chicos, entonces sí, están mis slimes, más uno que no sé dónde está. Se fue. Este me gusta, pero está muy feo. Bueno, aquí hay una mitad de ese. La verdad, chicos, bueno, les voy a decir algo. A mí no me gusta mucho prestar mis slimes. No sé por qué no me gusta. O sea, si alguien me viene y me dice, ¿me prestas? No, o sea, a mí no, nunca me gustó prestar slimes. No sé por qué, nunca. O sea, nunca, hermanita, saca tu pie. No, basta. Nunca, o sea, nunca me gustó prestar los slime. Es como que qué asco, ¿no? Es decir, igual, tipo, no saben qué tocar. Nunca, siempre llevé slimes a mi escuela. En el San Gabriel, creo. Bueno, tenía una escuela que se llamaba así. Pero bueno, dejé de ir ahí. En primer grado iba. Ya estoy en quinto, supongo. O sea, que estaba en cuarto.
Y por respeto no voy a decir mi colegio al que yo voy ahora, por respeto. O sea que si alguno de mis compañeros viene, no me diga nada. Así que bueno. Vamos pa' la playa, pa' curarte el alma. Cierra la pantalla, abre la medalla. Todo en el Caribe, viendo tu cintura. Tú le coqueteas, tú eres un cabullo. Me gusta lento y contento. Contento. Lento y contento. Y aprovecha que el sol está caliente y vamos a disfrutar el ambiente. Bueno, chicos, espero que les encante este video. Y dale like, suscríbete y... La costa chichorria, de chichorro a chichorro. Puerto Rico y dale lento. Yo te coquito y como dice Fonsi, vamos a darle despacito pa' que te suelte. Poco a poquito, porque pa' vacilar no hay que salir de Puerto Rico. Chicos, lo iba a juntar, bueno, si quieren, quiero que llegue a 100 likes, si quieren que junte mi colección de slime, ya que son pocos. Y así que bueno. Chao, espero que te haya gustado. Suscríbete y dale like.